o jagan theke o pikojak thamani 1 kilometer o thangoi bufang kaisa kotoma korbet tongo o tolao bini kothirok manano thani nagi kenapi thani tinini bisingono tabuk sarikni pastani bisingono norok o jaga thangoi sungudi ma sungnaniya thangoi naikhankeno manano ang oro achugoi nasigi tongo nongno asungno hambaya poro norok thangakano o jagano thangoi pastani bisingono manano Nanglia baba Goriani kok Malia Birmoni Tripurani mangkathe je jaga bo mana hne saire mani 1 kilometer duro Tripura bufang kotorma kalaje tola manan hne samani Malia a jaga Birmoni Tripurani mangkathe tai je bo somoy rei mani jora pastani bisingo naitogi manano Birmoni Tripurani mangkathe himani a jora lai thangka haipano Malia Mankha Mia 22 तारिख September 2024 ni salmarini dino je jagao Birmoni ni ban kwagoi landslide mani jaga je jagao Birmoni phobjangmani tai bono natuk to jangmani a jaga no mankha Birmoni Tripurani mangkathe mas talsani bisik somoy romoi natukjak tongmani Birmoni Tripurani mangkathe no tai nukhungni borok yasi kongsapano nukthuk hwnui asai tongmani paithago mankha Mia Birmoni Tripurani mangkathe tai Korbook Press Club ni chaitu mungbai bongni chuba mungbai Birmoni Tripurani mangkathe natuk mangkha hwnui lukurok borokno hambai yafarka Henkai kok khemono baba Goriani kok nada nangkha tai nangeda bo je jaga sairmani bo je jaga sui phunumani a jaga Birmoni Tripurani mangkathe Malia hne koktum thumnai rok bini thani thangi sogoi kya afuru bono sungka nung je jaga sairmani aro Malia Birmoni Tripurani mangkathe hengkai nini kok nada nangkha tai nangeda hne singjak phurukai bo saka Birmoni Tripura 1 kilometer ni bisingo no manano hne bo kaisa ade location khai remasi Jodi bini kok no chajike angkha kai ba bini kok nange angkai bo lukurongni thani map sanka ba khoma sanka bono khoma khai residi hinui tai bo tebo saka bo robibar sombar somoy rwjak aroni bising Birmoni Tripurani mangkathe natukmaya hangkai bo thangai aro natukoi rwnai hini bo kok rwjak tongmani haipano amoni sai swkangno Birmoni Tripurani mangkathe mankha amoni bagui bo joto borok rokno map sanka bini a sama jaga tui jebo sama jagao bini mangkathe mayani bagui hinkai bo lukorongo kojakha bini kok nange angma banyo bona hameta sagodi hinui bo je jora rwjago somoyo thangna hamani bo thangi Malia amaba bona hameta hindike bo lukorongno kojakha hingkai norok tamo wanchu baba Goriani kok nada nangkha tai nangeda tai baba Goriani kok no norok poito chanaida Amsa kok saunya ang ani video no mapari sinai norok ani channel no chajakha ba subscribe kani ani video no chajakha ba like share khadi tebo katal video na yani bagui